kimu jou lou. Chung Pathen vangpeh changin, nachenan hamjang phang lang, khosung mi le houbung mi, kahin taopeh ui. Tuni kho a, hitabanga Pathen in hiche hall sopinu Veineithem houdan thenga lhahdohna kin gon a kihop khomna dinga, insung mite, u le nao, houbung mithengte hon ahin sahdoh u Pathen mina lhandohna dinga phat pha eipeuva Pathen thangvahna le choi-atna eipeuvin ahi. Hiti ahijeh chun sopi deitah te ho, hiche hall Pakai mina ikatdohna diuvin hin Pathen thu simdohna hin nei inge. Second Chronicle bung 13, bung 5 chang 13. Hichea Pakai thangvah le vahchoi chungchanga hi mipi kitoh tah a apan teng le sumkon muna pang ho le lasa a pang ho hin a-ogin u mi ajahsah teitei diu adol ahi. Laging tah a hung kisah a, sumkon thong jeju a akimuna, khutbeh akibeh ging jeju a, chule tumging thei manchah dangdang akisuh gingsoh phat in, Pakai vahchoina dimin, ajeh chu Pakai anunnem in, alungset long louvin tonsot geijin athoh e, tin asei uve. Chutah chun houin, Pakai houin chu meilhang ahung dimset tai. Sopi deitah te ho, tuni kho a sopinu Veineithem houdan thenga lhahdohna kin gona kikhop khomna diu hall hi Pathen loupina dingin Pakai lhacha Pastor Letminlal Khongsai, Pastor KBC Gambih number 6, keiman tuni kho nisim 6 alha, lha 10 kum 2021. Tuni kho a hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina thensona kanei ahitai. Pathen chu thangvah in um jing tahen. Pathen henga taona nei u hite. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ngailutna le thilpeh pha, nitin hinkhoa phattheina eiboh jing u Pakai Pathen, nangma nahin, nangma kahin thangvah uvin ahi. Adeh in tuni khoa sopinu Veineithem, ama jong Pakai Pathen, hitabanga namina lhahdohna dinga, hiche hall hinte ho jong, sopi u le nao insung mite ho hin, nangma thisan a lhatdohsah houbung mithengte ho pankhomna jal a, tuni khoa Pakai namina lhangdoh thei a kaum jeh uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Hiche hall in hi Pakai Pathen nangman phatthei hin boh in lang, kakimanchahna sung uva jong kabol katoh ho jouse. Tun Pathen jana ibonchan dingkhom utin, houbung la number 4 chu sakhom ute. Lungdong sugenthei te, mi chonse te toh. Chagate genthei te, Pakai le Pathen. Taona nei u hite. Eingailu pen uva kahinnau, kadamnau, hatchungnung pen, themchungnung pen kapa, ngailutna dimset. Tunin jong Pakai nangman kataonau neisanpeh uva, hitabang kin loupi tah ho, kahin gonte ho, eisumo diu gol le dai, ahilouleh vannoi, thina, dammona thei jat chom chom, khosung, houbung sung, ka insung u, ahilouleh kagam sung u, umlouva, tunia Pakai hitabang phat mantam tah ho kathilgon. Tun lemna thusei, U Loulet, pa in neipeh teleu kipa umin. Kagolpa Paochun hi loi le gol in kaneo hon a pat in kahung um hon in. Phat chomkhat jou khen in department khat a chun kum 15 tabang kahung um khom kit hon in. Phat chomkhat jou a chun ji le cha kahin nei hon le mun chom chom in kahung um hon in. Thunoh abau tam jeh chun Vaichung khopi sung hin kahung kisto kit hon in loi le gol le, le le gol le chun kaum kit hon in ahi. Ahin kho mandan thu kasei nom hi. Ama hi, Saikol kahin nai hon jong hi, sumkol vei mi jong hilou. Chule, ju le nal a kivah mi jong hilou. Theicha kinol him thetna, chempong kinol him thetna, ating le atai kimat leu ahi, na atoh a. Nilhah le ahung vailhun jong khu atamjon het diuvin khovah hi kikhahna ahi. Kitah tah a. Nilhah seh a maicham asem a. Ahile, tunia jong hi. Amaicham sem ho jong hi. Kanung ven in kalungthim hin ahin khum ani kavet na ahile. Tunin jong, Pathen in jong, ataona khat tou jong ajahpeh a, hibang bang phattheina hi, kachan hon hinte ti chu kakipana jal a. Ahinkho thusim le, insunga, insung family, Christian insung khat ahin bulphu dan chu, aga imu uve ti chu kipa thudol a jong, limna thudol a jong, kahin phondoh ahi. Bancha lou tin tun vahchoi la sahna, nunga, ninga, kim, nga, kim a kon in ngailhah u tin, chujou teng le maicham semna. Anu Pi Hoikim in, in neipeh paipai ding uvin, ama jong chu, naseipeh hon dingin, Thangboi kahin temin ahi tun vahchoi la sa dingin. Pathen vahchoina dingin, nakeng neina a Hamjang pha, ti la chun sang. Ngailutna ho hi asangin athu in. Tuni nikho a hitabang kin na kitoh hi. Mihem chi man thil man hat man bang ahipoi. Jouse Pakai Pathen a kona imu ahi. Tunia kin kibol hi chanu chungchang a kin kibol jong hi Pathen loupina dinga kaseidoh ahi. Ajeh chu, keima hin tah hina don in chunga chate chunga mopohna chu kachunga um ahi. Ahivangin keiman katha kajung in imacha kabol thei um tapoi. Ahivanga Pathen koma taona pe, taopehna ti tailouva chu chate a dinga, chate kipasahna thei ding aumpoi ahi. Pathen koma hita asan tah ahi. Pathen kona kalhandoh a taona kana nei pepe jing jal min tunia hi Pakai Pathen in itaona asan jal a. Hiche kin loupi tah te ho hi tongdoh thei a imu ahi jeh in. I Pau Pathen chu thangvah in um hen. Kipa um kasa in. Kakipah ho hi mihem kama seidoh jou ho ahipoi. Seithei lou tunia hi sei ding tampi aum in. Ipi hijongle, amasapen in, tunia, chanu vangthum pe dinga hung kalsong a, amasapen tah in, ho lamkai pastor pa, chuteng haosapu, chuteng le board of deacon, insung mite, chuteng le sa le lhanga hung kalsong, sopi u le naopi le pu, nu le pa, tu le chate ho jouse keiman, aboncha keiin salam kape jou poi. Hijongle, Pathen in eingailutnau jal a, tuni kana, tuni a, chanu vangthum pe a hung kalsong te ho jouse nabonchauvin, i Pakai Jesu Christa min in salam kahin peuve. Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um kasa in. Hahsatna dimset kahi jeh in. Kalunggel bangin jong imacha kasei jou poi. Katahsa hi chamkim louna dimsetna hinkho kaman jeng bang ahi. Pakai a ding lou hin lhasam tah kahi jeng bang ahi. Kachan chunga hi lunglhaisel a um ding kahi. Pathen lungset kachan a kachate ho, Pathen in chapa thum eipen, chanu thum eipen ahi. Kachate ho hin tuni chan hin, nu ngailutna le lungsetna hi einei jing uve. Pathen loupina dinga ocheng kalah khat chu, Pathen loupina dinga kahin phongdoh nom in ahi. Keima minu hina lhasam vet got ding jongleng, kachate hin kahe nom, kanu alapa hi kavang aphai kakipah behseh e ti chu. Kaneocha lha kadalkhah lou. Kachate u kamchenga kona, minu kahina eikipapi ho hi. Chate ho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kipa um kasa in, keiman tahsa in adon jong. Kachate hi, kakipah sah jou poi. Lhagao hinkho a dingin jong tilkhouna kanei jou poi. Ahijeng vangin kataona ho hi Pathen in asang dingin, kataona ho hi lolhing tah in Pathen in sanpeh in eikoi in. Tuni a jong hitobang itaonau Pathen in asan jal a. Hiche chanu vangthum pe theina, kipah tah hi, gollha loupi tah hi, mangdoh thei ding le, tongdoh thei dinga, insunga chate a dinga kin masapen tah hi tuni nikho hi. Tuni banga nikho loupi hi kaneo a pat a ka insunga hi um khalou lai hi. Pathen thangvah um lai hi. Kipa um kasa mama in sei theng lang sei ding tampi aumin. Ahivangin kipa thu hen lang ipi hinala asei ding ka insung mi katu kabe kasopi ka u kanao tampi hon sei ding hi, hin sei nauvin tin hijongle minu khat kahina jal a chu kachate. Pathen lekhabu theng hi. Nanu keima jong hiche lekhabu theng hi kasim lai chan sa hi kalungmong jing hi kakipah ding hi. Kasim lou teng le chun kakipah ding hi um thei lou hi. Hijeh a hi chanu hin ti hi. Nahinkho lhum keiya Pathen in, mihemte hin theina ding u le, ama te kilhon khom theinau. Hiche lekhabu hi. Tonsot a mang thei lou ahi jeh in, hiche keiman ngailutna sangpen tah hi, chibai le sa hi, na kipohna chena chana ding in, na um thei pen, na tou thei pen jong le chibai le sa hi, na vet ding ding la hi, nu keima hi, ka ngailutna sangpen ahi kati. Kipa um kasa in. Pathen thangvah in hen lang. Keima la chanu hin. Ka chate hi khut a kenga ka man ding hin. Tuni chan a eingailu eikhosah dinga chate hi. Chunga Pathen in nitin a eive chu le eilungsetna pang ding ahi. Pathen a kingai jing kala leiset hi ko nopna umpoi ding. Pathen a ikingai le chansa hi lungmonna le kipana nei ding ahi. Ilunggel natoh ho jouse hi Pathen a ilhunlut teng le, i Pathen hin ilolhinna eipen hi. Tunia hi, ipi ham ti hitabang kin natong dinga Pathen in eigonpi a, eimi hetsahna chunga konin, mihem hina kangaito ahile, kavetna lamlam chu hahsa kasan hi, ama vang Pathen in, Pathen chu haosa tah ahi jeh in, Pakai khut a kalhangdoh tan ahi. Pathen in lampi pha eigonpen sopi u le nao mi jouse hi, koimacha eilungset lou, eingailu, eikhoto lou umpon ahi. Hiche ho hi leiset a keiman kasahdoh jou lou ahipoi. I Pakai Jesu Christa anga pa hi chan kikholna hi uvin ahi. Sopi u le nao ho jouse hin sung ngailutna nei le Pathen jal a hung kalsong, chanu Vangthumpia hung kalsong. Kasim masangin, eingailu uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pen, chule tuni nikho a hung kikhom jouse jong kangailut nau, nachung cheh uva kahin phongin ahi. Houbung seiphatna ana ngai utin, hin simdoh inge kati. KBC Centre Church, Tuiang Waichung houbung a um, Pu Late Paochon Hangsing le Pi Hoikim Hangsing chanu nichanna, nungah Veineithem, Thethem Hangsing hi houbung sunga vetjui thei tah le kineppi umtah nungah khat jong ahi. Deacon Board in achung thu kholchilna kinei jin, houbung in kivaihomna dan le Pathen deilou lama ahinkho amanna akimu pon ahi. Hiche jeh chun houbung in akipahcha in dan thenga jinei thei ahi tin seiphatna kahin peuve. Pathen henga taona inei diu ahi. Pakaiyin nangma Pathen naboh ham? Pakaiyin naching jing jeng ham? Pakaiyin nachunga amai vahsal vah jing ham? Chule nangma dingin nalungset jing ham? Pakaiyin nachungchang vil jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng ham? Pakaiyin chanu Veineithem, anaobu kot honpen lang, chanu chapa phapen, damna pen, phatthei boh in, ama jal a alhun insung phatthei channa dingin Pakai nangman lhonpen lang. Chuteng le Pakai, ama jal a insunga athah kipana hung um a, ama jal a insunga athah lungmonna hung um a, ama jal a insunga nangma loupina athah hung kiphondoh kit na, ama jal a houbung sung damtheina phattheina asodoh theina dingin tunin nalhacha ama ding kataopeh ahi. O Pakai lungset them Pathen, chanu Thethem hi anu oi sunga ahung kijil a, ahung pel a pat a, nangman phatthei naboh a, damna napeh a, tunia keng nei thei ding le, nangma mina vadoh thei ding kamu hi, ama kitahna jal le, nangma lungset kachanna jal u hijeh uvin kakipah un ama thangvahna kape uvin ahi. Maban hinkho ama hi hinkho ching jing in lang, umpi jing in lang, kithopi jing in lang, lungmonna umpi in lang, chuteng le phatthei boh jing in tin nalhacha nakoma katao kit in ahi. Tunin nalhacha keiman ama chunga imacha bol thei kanei poi. Malai themgaote ho, thempute ho, amahon phatthei boh a, phatthei naboh a, agaosap hon agaosap bangin, tunin keima nalhacha neisim ahi a, le Pakai nangman kataona neisanpeh in lang, phatthei kabohna ho hi nangman neihetpeh in lang, lungset tah in kachanu kanaonu thei dingin phatthei boh in tin nakoma katao kit in ahi. Achunga phatthei nago hung ju hen lang, chuteng le achunga nisa vah, achunga vah jing jing hen lang, nangma lungset longlou chu chunga um jing hen tin nakoma katao kit in ahi. Ijakai nangman phatthei boh nang damtheina ijakai pen tin napanpina ngai a, thangvah puma eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, tuni nisim 6, lha 10, kum 2021. Tuni nikho hin Pakai lhacha keima, Reverend Mangboi, KBC Central Church Tuiang Vaichung Pastor in, nungah Theithem hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng Lhagao Theng Pathen mina lhahdohna kanei ahitai. Pathen in maban hinkho a phatthei naboh jing hen lang, vang le hamna pe jing hen. Tuin, J. Songtun, la, upa pu hung hen lang, document ho hin, chuteng le Theithem, nangma angsunga pehdohna kanei ding ahi. Pakai le chapu, upa pu, hiche church seiphatna, houbung seiphatna lekha hi, chuteng le nungah Theithem hi, tuni nikho a patna, kichen ni tokah a, ijakai a, nangma vetsuina noi le, nangma mopohna, pehdohna kanei ahitai. Hallelujah. Jesu hi hen lang. Kei le ka insung miten jong Theithem hi kipah thilpeh kapeh nom uve. Hitobanga houbung sunga nungah khat in hinkho theng amanna, chuteng le kilom tah hitobanga Pathen mina kinei thei dinga amaho hi kagel in ahile, loupi kasa in, kakipah behseh jengin. Hichun Pastor nu toh kakihou in, ama vang aumpon hijongle ama hi Pastor nu in pon ve khat ana vepi ding ahi tin, hichun tuni in ngailutna jal le kipana jal a pon ve khat vepi ding ti Pastor nu lunggel ahi jeh in, Theithem hung dingdoh in lang, chuteng le koi tia na ngansi u ham? Chongneo ngansi dan ahi. Theithem hung dingdoh in kipah tah in hung lahpeh leu chun kipah in. Ve tia. Ve ti ding. Ngailut jal a, Pastor nu in bol ahi. Pathen thangvahna kahin pe ahi. Pathen in gam le go ngah dinga ana tun haosapu, atohkhompi Semang pachang ho, pachong ho. Chuteng le Pathen hinglhacha Reverend, atohkhompi Board of Deacon ho. Chuteng le khosung, houbung sung, nu le pa, pi le pu, u le naote ho, Pathen hoidamna ichang uvin, chuteng le sah le lhanga, keng le tanga, pidol, pudol, nuidol, gangdol, nu le pate, sopi, gol le nai, gol le pai, o hi akiche, gol le paite ho. Chuteng le lhang sunga nam lamkai ho. Jat jat na kiloikhom. Achang chen seipum katin, agom soma kahin sei hi. Kajanau, chuteng le nachang cheh uvin salam kahin bol jou pon. Agom soma dingin kajanau salam kahin bol e. Tua hile, kalunggel ho sanga phajo le hoijo a Pathen loupina jal a hitabang kin loupi tah ho namsel a imu thei diu kakipah in, hitabang ho hi hoiya hung kon ham ti ngaito le Bible in, chaga pabeite dinga mipa ahin, meithai ho vengtu ma pangpa toh Pathen hi ana ti banga toh. Tunia jong chalai insung gentheina le hahsatna ding te jongle, Pathen apao a panja ding, tabang kin loupi tah ho jong agong doh thei uvin. Pathen apan teng le imacha boldoh mo, tohdoh mo, tohlel, imacha umlou va in hi chun, Pathen apan jal in tuni jong, insah inlhang, khosung mi, ngailutna jal a nakithokhom uva le tabang kin loupi tah ho nana boldoh kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Phajouse le phattheina chamkim chunga kon hi Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang. Tuni nikho pha le phat pha, phat loupi tah eimusah le tahsa damna eipeh a hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe. Chuteng le tuni nikho a kanaonu Veineithem, nungah Thethem in Pathen lungdei le nu le pa, pi le pu, u le nao, sopi, u le naote kipana lunggel ngaito aneina chunga anite jouse, anite hina in achunga kipa thu kahin seiyin, naniten jong kahin kipa hupi uve ti chu kahin phondoh ahi lang. Chuteng le anite hi, nanite hi, he ani ti ding kanei pouvin. Alhangthona gasei dinga chun, u le nao nite chu kinei nan, ahivang eima insung kon mong mong a chu he ani gati ding jong kanei pouvin. Pathen lungset in nang navangpha in nanite hi mi mo uving katin. Kalsong u jouse hin khat chang cheh in salam jong kibol jou pon. Nabonchakei uvin kangailutna salam kahin pe uve. Kanao Thethem ni banga dan thenga jinei ding ahin che le, kei jong kipah thei in. Ahinlah keiman ima jong kabolpeh jou poi. Jongle kakipana jal in phone khat kavepeh nom in chule, kachena a hung vangpha hen lang Pathen in phatthei boh jing tahen. Pha kamu thei jeh un, kakipah in Pathen kathangvah in, Abanin Thethem chunga akipana kahin phong e. Tuni nikho a hi keiho Thethem dinga asopi ho, a u te, a nao te, a ni te ho, a nu lam ho kati ding ahitai. Thethem dinga a nu lam hon almirah khat kahin ngaitopi uvin, kahin gonpi uvin. Hiche chu a nu lam ho cheng sese jong hung uvin lang, salam ga bol utin, chuteng le nu lam lah a jong hi pasal ni jong ajaovin. Amani jong hi ka u Paohao toh ka u Vunglun jong, amani jong hi aji teni ban ajom hon a, amani jong hi nu lam lah a hi ajao jing e ti jong hi kahin seidoh tha ahin. Chu amaho cheng sese jong chu nabonchauvin hung uvin lang Thethem salam ga bol ute. Thethem jeng, Thethem jeng, thil ipi ipi le. Ama tangseh sangin tin jong insung miten jong kipana jal in. Tu chunga, hilai khosung le veng sung, ngai, khui nga pi a, i haosapu, inpipu hin, alim kabel uva, abana jong, kagenthei kasan niu jong le, neh le chah jong, eipe uva, tuni chan geiya hitabanga hi, kikhosa a, hinkho nakimanga, tunia chanu chungchang thu jong, seitheina phat kimu jal in, ama chunga jong, insung mite le thalheng jong, kipa thu kiphongin, kajana toh kilhonin jong, kipana jal in, jinga thaiya sidi jong le, pon khat gasilpi ding katiuvin, ka u jong, ka u inpipu jong, nang hin ning dundoh pi un lang. Insung mite hon, pon khat gasilpi un kate. Abanin, jaum tah, Reverend Mangboi, hein, chuteng le Gambi Pastor pa hin jong, amani jong. Mihem in, mi jousen abol thei lou, thempu kin, eitohpi uvin, amani chunga jong, kipa thu kiphongin, ima hi jong le insung miten, pon khat khat gasilpi ding katiuvin, amani jong langa hing dundoh pi hen dingin, temna kanei e. Ngono pa. Ngono pa. Kong manu langa. Chuteng le abanin, pute kinei din, Thangboi pute jong min, Ku Paochon pute jong min. Hiti ahi chun amasan, eiho hin apa pute tin isei jiuvin. Pa pute lah a, kapu Seingam u, ama jong. Pon khat kaga silpi nom uvin, langa hing dinpi un lang. Tua pu hi le, Thangboi te u chu ho, tunia lhahdoh ding nu a dinga, apu Momong, kapu Momong a chu kapu Lelhao hin, ama jong hi, tunu, ahilou le, keiho dinga kachanu Thethem in tabang nung ahin gel a pat ahi. Akeiho, apate, ute, naote ho sangin, kapu hi akipah joh in. Akipahna sangin. Aman jong, akipahna jal in jong, tunin jong, chanu hin akiken ding, numei chu. Aji nei teng le, chungthu isei a man le mol itu, man itu teng le, athupi pen khat, akipoh dinga kilom, ikenpi diu sahap, khuptu, iti jiuvin. Hiche khuptu ding jong chu vohcha hi. Kapu in, tunia tunu, tute ngailutna jal a hi. Tunu na kipoh dinga sahap kisempi ding chu, kapu hin, tunia hi, tute ngailutna jal a ipohdohpi hi ti jong hi, kapu chunga, kipa thu kaga phon hen lang, Ama jong tuni hin dil dang khat ta jong le ka kipana jal uvin, ka pon khat ka silpeh ung kate tia. Ka pu jong chu langa hung doh in lang. Hung doh e pa. Abanin ka pi u jong chu pon ve khat ka vepi ding kati uvin. Mi nga mi gup lang ti hi vin. Ngai la khat ta ka mu. Amin ki lo na. Ole. Achunga hi lekha min kisoh kei hin apun in hung kipe mai tauvin kate. Hiti chu hin, loi khan se le hin, ipi dinga aloi ding pa pe lou ham tiu hin, insung mi ho chu achat thei lou kipe hin na. Lallalchoi le insunga da ahoi pen, apha pen, achat thei, aman tam pen ta kipe hi a chu ama chu, ima dang kape, ima kan pe lou e ti hi, achat kei ne kei a. Ka houlimna, thil ho kan bolna ho tante, ka kipah e. Ei sumil jong le, ei sumil tan hi kei chu kei hung kiphong ka. Kei amaho insunga dia chu, Lutthang kiti cheh cheh chu kei ka jolpa hung poi. Tuna di nei nu ka chan nu ahi ta kei ho da. Hia chu, i gel a hile, tabang nikho Pathen in eipeh uva, apa, hitia chu na um talou jong le. Pate hi, kei puma thum kam nalai ding hi. Hichun ka ngaitun ka hile. Ka jolpan, ipi asei em tia le. Jo! I chanu chun ipi hitin asei e. Pathen phatthei boh boh in nei sol un lang. Houbung certificate kipung di cheng khat adang imacha ngai poi ti. Numei lunglen tah in, chanu jong. Kipa thu ka sei e. Tamtah sei di chu, insung thu chu sei le hen. Tuna ka sei lou mai thei hin. Amahon ahe lou mai thei hi chu ka nun, ka nu aum nalai in. Kei jong ta hi, kei kibian gol lut ka hin ama Hangsing e vang chun. Ka jolpa hi 1971 kum a ama neocha chu hin kei chu gollhang kei ahitai. Ahivang jolte ka hiuvin. Amahon eingailu uvin, eikhoto, eikhohsah u. Ka nu jong hin, tun tehse hitan hijongle. Cha lhum pen chu, chapa lah lhum pen ka hi. Hichun, ga sei dingin. Vangam chanchin ka dawn sangin, nitin mai hian ka pan zel a. A hmun ropui mawina ai chuan, Isua hmel hmuh hlan ka chak. Isua hmel ka hmuh hun chuan, ti hian ka thawnthu ka hrilh a. Isua hmel ka hmuh huna, ka chhingmittui a hru hul a. Isua hmel ka hmuh huna, lungkham nei lovin ka lam ang. Isua hmel ka hmuh huna, duhdanin ka lam tawh ang. Tin, tunu thithem chu hin pen tin, chukit le, thithem jong king neina, Amazon a, Pathen phatthei boh hung chang hen lang, chanu chapa hingnu hung hen lang, chukit le, Pathen in a insunga Amazon a phatthei boh jing ta hen ti chu, mipu, pa pute hina chu, Pathen min jal a phattheina kamcheng ka ga seidoh hin tin, chukit le chulai khojol a na pute hon jong thilpeh neokhat ka pe nom ve ti chun jong chu amahon hung pe uvin tin, chu keima phat hung hi tai e. ka tahsan in. Mi min sei a le seisah ve ve la, kisei soh kei tan. Hijongle, seilou, seijong ti kit lou in, hijongle, tunia, kin tabang loupi tah hi vannoi leiset boi lai le, tin le hahsat boi lai tah a toh le thampho lai tah a, tabang kin loupi tah eimusah uva, hatchungnung Pathen thangvah in hen lang. Hiche na chunga jong itoh itham ho hin sepha ang kal sunga, tin le, bom mana ko haosapu in, tin le pastor teni hin, tohkhompi houbung lamkai ho hin, tin le keng le kang a haosa upa hin, hou lamkai teng hin, tin le sopi u le nao, mi le gang dol, nu dol pa dol, hung kikhom ho jouse, chung cheh uva ka ngailutna salam kahin pe in ahi. Tunin ka ngaito a le, sei ding hi tamtah ka nei in. Ahivangin ka lungkot tan sei leng, ka hou ni lum, ka hou ni lum mai te e. Ahivangin, pe sei lou vang chun ka ha mam lou le ka pao jong kicheh te te na ngai in ti mu in lang. Ka ngaito a le, kipa um ka sa lheh jeng in, ahivangin, hitabang kin hi. Tunia loupi tah ibol vang un, ka gel a le tahsa na dol hin, chamkim lou tah ka gel na jong um jin e. Ajeh chu ipi ham tia le, kei hi, tunia kin nei ding nu, thi thim ding ahi, ka hi. Jong Thangboi te u cha ho hi ka vet na le. Aneo a pat na hi, anu hi alungset angailu uvin. Ahivangin apu keima hi mat a, ka to jouna le ka kithopi jouna jong um pon. Simlai in kho man nau hen lang. Chuteng thil dang dang ngaito nau imacha ka pan jouna, ka hu jouna jong um pon. Ahivangin chu ipi ham kon ham tia le apu keima hi mi vangset tah kahin. Ajeh chu kei jong hi ka neo a pat na nu lou pa lou kahin. Tabanga chu eihil ding, eiphoh ding, eilamkai ding jong um lou a. Ngolhin kho a hung seilen doh mi khat chu kanei. Hiban hin ka vetna le ka tute ho jong hi insunga hin hamsetna vangsetna hi um soh kei in. Joh a hung houlim teni chu nahe uvin. A o kihot beh a hung houlim teni chu kei sopi hin. Amani jong hi vetna le chen le na. Ahoulimpi ding, kin nom, kin loupi abol a jong le. Akihoulimpi ding, atohkhompi ding, umlou gel a. Khopmau tah in khomang gel a, um ahi le. Kei jong atima le kan hi. Hijeh hin ka ngaito a le, apute keiho hi, ichan gei in, insunga hahsa genthei kei jong le lang. Tuni khoa, tabang, kin loupi ang kibol theina ban jom a jong, tute hin. Pute vangsetna hamsetna ho chu hi tolkoi a, Pathen phattheiboh atum beh a chan theina diuva chu ken phatthei kaboh nom e a. Kadindoh bou hin sei ding jong chu imacha katoh jouna hi ka kam tha jong kahu jouna imacha umpoi e. Hijongle tuni kho hin kangaito a le, Beineitem hi insunga dinga ivetna le, kanu min sesel pen tah jeh ahi. Hijeh a chu Lamjavei Beineitem hi kanu min sesel ahi. Kangaito a le joh in, insunga mi pang jeh in seina. Tunu hi kangaito a le, ichan geiya lunggel ahin nei thei nau jong hi kangaito a le, joh in anu jong houlimin, Thangboi hin jong atum beh a, abula kaga seipat nom ji tam tile, Thangboi jong hi ahung kigonna pat hin kangaito a le, anao ichan geiya damtheng a dinga lunggel ahin nei ho hi akipa dan chu asang mong mong in, ahivang insung chipet nailou kobet ne. Tuni khoa hitabanga kin loupi tah u le nao kikhop mama ahung kipat hin vet ma le, khop mau tah hung kipat hin. Insunga city mun a pedoh ding umlou, vohcha khat beh jong kivah jou lou. Tabang kin ho hin gel a hin, aman jong pohnatna len anei a chu, akha apen in tabang thil gon ahin gon a le, u le nao tampi in jong eilungset in, eihung kithopi un. Hijeh a chu tuni khoa hi, hitabang kin loupi tah hi u le nao ahin khom thei in. Hijeh in amasapen tah in Thangboi chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Lungsetna kihei jing gam hoilai, chu dingin hung ani athom. Lhachun nao musung tuisih in na um pen, na hemin na hung pen, tui don lai na zon e. Then na hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding hahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Bol ngailou um ponte, insung min na itna, itenna tepsah chun chamlouvin na sol e. Khen na hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding hahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao vin hamphat, sum le sel lin hamphat, vaikon le vailhun in, Pakai sin na veng hen. Khen na hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding hahna lan ka lhau ve. Hamjang phat insung nom sem dingin. Hamjang phat insung nom sem dingin. Houbung thalheng a kadin thei jeh in, kakipah in Pathen kathangvah in. Chuteng le, amasang langa hung chou a, ja umtah lamkai ho, insung mi ho, chuteng le tunia kin loupi tah bol a, chanu tunu Veineithem, chuteng le loipa jong hung in, amaho jouse jong kajana kahin pe in, chuteng le, achikhom a mipite ho jouse jong, nabonchauva chunga kakipana kahin phong in ahi. Tua hi kei houbung thalheng a kahung din hi ahile, houbung assembly in, houbung sunga gollhang nungah, houdan thenga jinei um ahile, kipapina jal a thilpeh nei ding tia assembly in, houbung in pha isah pau chu pe dinga kahung din ahin. Hichun, hiche kapeh doh masang hin cheng khat cheng ni kasei nom in. Pathen aginna, tunu, chanu, Veineithem, nungah Thethem, Pathen guhthim a aginna hi tunin ilah uva phondoh um tan. Mihem tampi hin Pathen akiging jou pon. Pathen ginna hinkho, nu le pa ginna hinkho sanga eima dei a hinkho manpa hi atamjo hin kichepi ji ahin, nom jong nom jo ahin. Ahahsa tah hinkho ahin palgal kai a tunia Pathen lunglhaina, Pathen loupina hinkho ahin mandoh. Nu le pa, pi le pu kipana, haosa upa kipana, loi le gol kipana, Houbung sung khosung Jamhoi a hung pan hi, houbung in nasatah in ima tilkhouna thilpeh kinei lou lou vangin, loupi tah in kipana hi achunga kinei e ti hi houbung thalheng a kahin phondoh ahi. Jong phat hung in, kipah in, tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni chanu Kithem chineina ding ahin, houbung sunga Women Department mite ho jousen jong kakipapi uvin, Pathen in nang le na insung mite jouse, Pathen in aboh hen lang, Christian insung nomtah hin semdoh dingin, nute ho jousen lhahna kahin nei uve. Chuteng le kakipana jal uvin, ngailutna le kipana vetsahna in nute jousen thingkeh kahin pakhom jong chu kasei kit uvin. Anaosen la ding thil khat kahin pe nom uvin. Secretary nu chun hung choi hen lang. Pah tah a neisanpeh diuvin kahin tem e. Phat man tamtah kamu uvin Pathen kathangvah in, tamtah in sei tapong kating. Houbung sunga Men Department te jong tunia nunga Kithem, hitabang houdan thenga kengneina neina chunga hin, Men Department pate kiloikhom, na paten jong na chunga kipana sangtah kahin phong uvin. Na kengneina jong hung vangphat lang Pathen phattheibohna hung chang tan, ti chu chomlam tah in hin sei jinge. Pate hon jong kipana jal in thil neocha jongle kivailhahna ding kahin pe nom uvin ahi. Kei jong phat chomcha, khosunga Kiloikhom Youth Club thalheng in phat chomcha kahin man nom in, ina ja soh kei tauvin, inao Kithem seiphatna le nungah phatah, nungah kitup tah hiche ihe tauvin. Khosunga Youth Club member khat ahi chungchon in, khosung Youth Club kivaipohna, kimanchahna in lolhing ten jong pang jingin, hijeh chun Youth Club hon jong ka it lheh jeng uvin. Chulai lolhing tah a pan banga, chulai khosung mun a dalhah teng jongle, minu phatah, minu lolhing tah a hung hi ding keihon jong ka vailhahna thupi pen ahin. Chule ngailut vetsahnan, Youth Club melchihna a kichin ding le, eigeldoh jing nadiuvin Youth Club mi jong thilpeh neocha kahin gong uvin, chu lamkai ho khat in hin choipeh uvin lang. Kithem in jong ngailut tah a chu neisanpeh diuvin kahin tem e. I gamgi sung uva, hitabang chanu Kithem a kona kin theng loupi tah ibol thei uva, gamgi sunga nu le pa hihen khangdong te ho hijongle, ikhom khom thei a i umna ho hi kaven ahile, gamgi lamkai khat hina in jong kakipah in, tengle tunia ngailut umtah Kithem kin a hung kalsong a, houbung mite ho jouse jong gamgi thalheng in, chairman khat hina in kangailut nau chibai kahin peuvin ahi. Gamgi hi houbung lhomcha akihi in, houbung sagi, houbung sagi lah a jong hi houbung len thum, houbung neo thum, hitabang a chu hahsatah a kiloikhom gamgi chu ahi in. Hijongle gamgi hin kum khat na hin an ngol taona thum veivei akibol in, hiche an ngol taona thum vei akimanna hin khangdong te ho hi Pathen ahin het uva, Pathen lungdei a ajinei diu hi Pathen henga gamgi mite ho ana kitaona point khat na chu phat dungjui a ana pang jing ahi in. Hitoh kilhon in tunin hiche houbung mipite le gamsung mipite taona Pathen in eisanpeh uva, tunia chanu Kithem Pathen houpina chan a, ahinkho a dinga Pathen in apeh aloipa toh Pathen min jal a houdan thenga jineina ding lunggel ahin ngaito hon a, hung kinopto hon a, insung mite chengsen jong kinoptona ahin nei toh kilhon a, tunia houbung le gamsung chuteng le gambi mite ho hena, tunia hiche lai ama kin a lhahdohna thei dinga, hitabang chanpha ahin chan ho le, hitabang lunggel ahin neipa hi, gambi a dinga Pathen in itaonau asannau khat ahi jeh in jong, avelin Pathen thangvahna kahin pen. Lim le vei a hung, sah le lhang a hung, ngailut neitah hung kalsong jouse, nabonchauvin, Jesu tun khumpi muna kon hung ho pumin, kangailutna le kajana, nabonchan chibai kahin bolsoh kei uvin ahi. Tuni hin kibeh chan katou e kati vang chun, iseidoh lou u, aum khat aum jing jingin. Hiche ipi ham tile ken jong kalasah hihen lang, kathungaina hijongle, ihetlou ka emotional, ipi seiding ham, lhasetna hin eium jiuvin, eiumpi jiuvin. Ajeh chu a inneipa um le, ichan gei in akipah dem ti pa mi jousen ihe, igel diu katahsan in ahi. Tua ilhahdoh nu hi, March tarik 11, 1995 na peng ahi tin. Hilai muna hi peng ahi, 93 a hung lhung u ahi, iga ngaito ahile. Khulang achennau chu ahin dalhah, anu le apa hilai khomun ahin jotnau, kum khat kum ni jouva hi peng ahi. Khomi thengsep chu ahi. Hijongle, hitabang kin, mi jousen atup, mi jousen kimu theilou, ahin mu theinau hi, iga ngaito le nu le pa vaihom them jeh, Pathen het jal ahi ti hi mu thei in aumin, kakipana, amau insung chunga achungben kaga phong kit nomin ahi. Ahung chenlutna kum 26, 27 tabang ahitai itiuvin. Ahijongle acheng masa ho sangin ahung chenglui ho hin, a inchen sem u hihen lang, economically hihen lang, chuteng Pathen thu langa hijongle, kipehna le khantouna neinau hi ivetna ahile mu thei tah in aumin. Hinkho kile le hi khang khat khang ni itiuvin, kei vang khang khat jong angah poi kati. Pathen a um dingin, Pathen he ding hin, hin khankho kile le hi imacha kah ahipon. Tua jong ama hi kum 26 vel ahi. Ahivangin tup nei jeh chun hitabang lolhinna eineipeh thei uvin. A insung mi keu dinga jong kiletsahpi ahipon, khosung mi dinga jong kiletsahpi thei tah dinmun. Gal nasatah, hetlou gal, Imphal galkai ahin. Hiche hi ikipapi lou le koi kipapi ding ham ti hi khomite lunggel jong ahin. Chuteng le, amani lunggel, aloi ding pa toh, amani kitepna, guilhun theina jal ahin, amani chunga avel avel in, kipana kaphong kit in ahi. Khomite ahi ding, sum le pai hol hihen lang, chuteng le service ding hijongle, mun chom chom a um jong tamtah imu uvin. Tunin kaga mu in, ngailut neitah a hung kalsong, khomun hin del. Kipana hijongle kipah khom ding le, genthei hahsat jongle genthei khom dinga hung hi itam uvin. Hijeh hin nangho jal in jong Pa Pathen kathangvah in, chunga jong kakipana kaphong kit in ahi. Tunia ikin bol lou hi tamtah sei ding aum tapon. Gal hattah lampi ahin jot galkai a, Bible a imu Joseph in ahin jot galkai banga, David in kipalna nei jongle, Joseph in tabang tah Pathen hena ading det banga, ama jong hung ding det na ahin pal galkai hi kaga ngaito ahile, tamtah itilkhou uvin, tamtah thumop nei uvin, vang tamtah ithum peh uvin. Kei a hichan bol ahin noh galkai ahile, adang jong hin noh galkai le le niti sumlelna kanei pon. Keima amani chunga jong kinepna lentah kanei in. Hiche tu sang sanga hoijo le phajo a, kin hoi tahtah, ahilou inchen loupi tahtah, thanom tahtah ahin semdoh ding jong kakinem lel pon ahi. Insung nom vangam naipen kiti chu insung nom ahin. Hijeh hin hao le vai thu aumpon, genthei chaga thu aumpon. Lunggel le ngaito ahin. Pathen in ama a umte dingin aphatna ding ding abol e ti bang chu, ama a hinkho ahin man nau, 1993 a pat a hilai a kakihet nau a pat a hi anu le apa hinkho ahin manna, ama jong hung peng jouva hinkho man dan tamtah isei tauvin. Hiti ho jouse hi, mi jousen ajou lou dinmun khat amahon ahin loupi hi akimu in, hijeh chun avel avel in pachatna kahin pe in ahi. Program hi ivetna ahile, lhang sunga jong haosa kiloikhom jong kium ahin, haosa kiloikhom a kidei pen tah chu ipi ham? Phung le chang thu seilou ding, chukit tengle phung le chang mina panla lou ding ti ahin. Program jong chu ivetna ahile, phung le chang thu jong khatcha kijih pon, hijeh hin, lhanga haosa thalheng in jong program gong ho le kin kibol ho chunga kipana, pachatna kaga pe in ahi. Kibung khen, kilang khen kiti hi, eiho khoa ibol lou ahin, Tuilang ho ma jong hi bol lou dinga haosa kiloikhom kidei ahitah jeh hin, eima eima ahi e, mite, ahilou le lamte, ahilou le inchen dol a ibol diu dol, khankho neite ihi jeh uvin chuvang ibol tei diu ahi. Ahivang hiche hilou a, kitum huina le, ahilou le atuma kisitdohna vang chu ibol lou diuva kidei pa hi, tuna ibol lou jeh hin, program gong ho jouse chunga jong kipana avel a kaga phon kit ahi. Ahilou le, hung jouse hi imu ahin, tunia nungah gol ho lasa ho kaga vetna ahile, kamudoh lou mi themcha khat bou hiuvem kati le, hung kigol le, mi 30, 40 ahung dingdoh uvin. Kaga ngaito le, amahon athanoppi le kipapi chu kaga ngaito le, amaho hi kin chu 40, 50, 30 bang ihinei kit diu hi, keima expectation ahi, kaga ngaito kit na le, hitobang hi, tuni hi achaina hi da hen lang, apatna hi hen lang, tua pat in jong hitobang kin bol thei cheh dingin kigo te ti hi, nungah gol ho jong chu tepna le challenge kahin bol ahi. Amasan hitobang phat hoina phat pha chanpha kachan jeh in Pathen kathangvah in, chule haosa upa ho ahin, houbung lamkai ho ahin, chule sah le lhanga kona hung kalsong sopi u le nao ho ahiuvin, tunia hiche kin lolhin theina dinga pan eihung lahpeh jal un, amasa penpen in nabonchau chunga kipa thu kahin phong in ahi. Kakipana hi asangin, insunga sei dingin jong imacha jong kanei jou pouvin, ahinlah sopi u le nao, nu le pa, khosung mi, houbung min neingailut nau jal a, hitobang kin loupi te ho hi itoh lhah thei u ahi jal in, nangho jal in Pathen kathangvah in, chuteng le khangthah kachankhompi te ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, hiche hall te ho hi amaho panna louvin, hiti tobanga melhoi ding le pha dinga hi kei hin hall hi hitia hung kijeng hoi dinga jong kana tahsan lou ahin, ahin khangthah te panna jal le, gasei dingin ka u Chongneo, amaho hung kithokhom louvin hitia hi hall te ho jong hoi ti keicha, tunia kin loupi ho ibol lhah theina diuva eihin panlahpeh jeh uvin, amaho jal in jong kipa thu kahin phong in, sei ding tampi jong kanei pon, hijongle neingailut nau jal a hitobang kin loupi te ho a nangho in neihung lhahpeh nau jal a kipa thu kahin sei ahin, chuban kit na adia kasei khat nom khat pen chu ahi kit na ahile, hitobang lungtup kahin neina te ho hi tahsa mihem hina in chihna thepna langin lungtup te ho hi molso jou hih jongle, kaneo uva pat a kapa le kanu hin Adam laiya eina thulhah jing bang, genthei hahsa lheh jongleu hen, nachin eiphat teng leu, hitia hi Pathen hetna nachin eidiu hi, eina tipeh u chu kei jong kana kiching kit uvin. Hiche a hi imacha hi hih jongleu hen, Pathen hetna a jin ei ding chu kana tup jeh a, tunia hi hiche kin thengte ho hi toh lhah thei jal uvin, adeh in kanu le kapa chunga kipa thu sangtah kahin sei in ahi. Thilpeh ding jong imacha jong kanei jou pouvin, mihem hina a lhasam te ahi jeh uvin, society ho ahin, houbung ahin le, jat chom jat chom a ngailutna tampi te ho hi kamu in, hibang silai a min eingailut ding jong kana tahsan pon, ahinlah hiche ngailutna te ho ahung konna hi Pathen ahi jeh in, nangho jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei jin. Amasapen tah in hitobang phat pha eimusah uva hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe in, chule abanin, ja umtah eingailu a, hiche kachenna Khojol Tujang Waichung Haosapu kagang ahin jong, ajana kakipana kahin phong in, abanin Tuni kin themphuna eitohpeh uva, Central Church Pastor pa ahin chule KBC number 6 Pastor pa ahin amani jong chunga jong kipa thu sangtah kahin phongin, chule gamgi lamkai, chule houbunga hou lamkai ho, u le nao, sah le lhanga kona eingailu a hung kalsong pi le pu ni le gang ahin, bonchau chunga kakipana kahin phongin, kadinmun, kaseina ding dinmun, chanu ahilouleh kanaonu Veineithem pehdohna kahin nei masangin, insung mi phatna phat kana man talou jeh in phat chomcha kahin man nomin, tuni ikin u hi amasapen tah in, u le nao, nu le pa, pi le pu, ni le gang ahin, ibonchauva ngailutna neitah pan ilah jal uva, ichanu, itinu, inaonu, isopinu hi gollhang thenga lhahdoh theina dinga kin gonte ho hi lolhing thei ahi ti hi amasapen tah in kahin seidoh nomin, houlim kathempon, kaseikhel ahilouleh seihoilou jong hung um intin, kalungthim jong hi kakipah behseh jengin, kamo thim betbut nalaiyin, seimasah seinukhah jong kahin hethem theipon, chule houlim themtah ho banga hung thu kahin seilou ding ahin, ahi chet chet ahilouleh deh deh themkhat hi insung dola kakipana, kasopi, kanaonu Veineithem Thethem chunga kakipana ahin chule, kin kigon chungchanga themkhat beh hi gaseidoh ning kakipana jal in kanomin, tuni hitabang kin loupi tah ahilouleh Pathen lungdei a, Pathen thutepsa dungjuiya, jinei dinga kalsongdoh thei dinga kihin gonga kanaonu Veineithem chunga jong kakipana kaphongin, ama hi themkhat hi ga nunglang ga la ve leng, aloipa, agolpa ti hin tin, akhetpipa sopi Lunlal ahin jong, tahsa ahilouleh kihetdol in jong, ahung kihet nikho lana pat a hi kapa ahi, kanu ahin, a u te ho koma hi aphat chakeicha dohna eina nei uva, insunga jong dei le ngai aseina chungchanga hi ana kihetpi ahin, chule chubanin kapan jong ana hetpi in, tunin akinam thei hijongle, chule ama hin houdan thenga jinei ding lungtupna hi ana neipeh jing e ti jong kaga seidoh nomin, ningkum kum bul langa pat a chun khatvei hi ana seipoi. Ipi hile, hitabang lungtupna nei hi kipapi umin, hinla tu inchen khosah dol in jong naote ho hi themjilna hinkho hi hung che jing ahi jeh chun phat chomkhat beh hi nakhongai a iti ham ti chu kana seipeh ahin, hichea pat a hin kana haimil del kit in hiti hin ahung kichen ahile, tukum jong he o, ahilouleh he pa, hiche phat tengle hitabang kin kanei ding ahi ti jong hi kihet masatna ana um tapon. Ahi jeng vangin aman ahin doh chu hitabang lunggel hi kanei in hithei ding ham ti hi question ahung tan, ahipile adei angai ana thum ho, anu apa, a u anao in akihetpi ahi dungjuiya chun, Pathen in alampi hin gong nante, Pathen lungdei a, lungna gel a Pathen akipah a ahile chun, kigot khelkhel kum keh kum khat kigot angaipoi, Pathen in lampi eigonpeh inte ti chu ana kipansatpi a, ana kikalsong ahin, tuni kavetna ahile, Pathen jong eikipapi uve ti hi hangsan tah in kaseidoh ngam thei in, ajeh chu u le nao eingailu ho, ahilouleh khosung veng sunga kahousa upa ahin, hou lamkai ahin, u le nao pi le pu, ni le gangte ho jongle, eingailut dan hi kavetna ahile, khatvei vei le hin iti sei dam, kanu gui hi abing dehdeh jin. Ajeh chu ngailut hi chan gei in kichang inte ti jong hi kana kigel pon. Ajeh chu insunga konin jong ichan gei ham khat in ngailut thei in hinkho ana kimang doh jou pon. U le nao kithopina in jong pan ana kila jou pon. Tunin ichan gei ngailutna le khotona kachan hi Pathen phatna jal ahi ti hi kaphondoh nomin, Pathen panpina jal a hi kana sei jing bangin, Pathen panpina jal a hitabang kin gonte ho hi lolhing thei ahi ti jong kaseidoh nomin, kapate ho ahilouleh kapu ahin jong ahin seidoh tan, insunga ahin ichan gei ham khat in thomhaona kinei hen lang, inchen khosan lhahsamna kinei jongle, Pathen panpina jal a eingailu ding sopi u le nao tampi eipeh ahi, hiche kin hi ichelhah thei u ahi, ibonchauva ipankhom nau jal a, ichanu, isopinu, itinu, inaonu hi kin lolhing tah a ichelhahpi thei u ahi ti hi kahin seidoh nomin. Chule, ka in jong hi ga seisao ve leng, ve leu chun nalungdong diu ahin, neocha khat khat na kachen ahin, tukum sung hi ka in hi khel ding ti hi toh un kanei a, ka in lui pa kapan adam lai a in asahpeh hi kana phet lhah ahi ti hi bong lang khat na hi kana busat ahin, hiti dan a kasopi pau, alol katupau hi, inchen hi balbel bula um ham ti jong nana lungdon mai thei u ahin, hitabang toh gon ho hi ana kinei lai tah a, hitabang kin khat in eihin delpha kit in, tuni chan gei in nohbel bul jongle, Pathen panna jal in lhahsamna tampi kinei jongle, kin hi kichelha thei ahi ti hi, sah le lhanga um kapi kapu ahin, nu le kanu kapate ahin, u le naote ho jousen iga hetthem diuva, khat khat jong alungkhamna um kha diu ham tia chu kaga seidoh ahin tin, saupi jong sei tapong kating, sei dinga lom jouse kanu ahin, kapu ahin, kapate ho jousen ahin seichai tan, amaho sei jouse chu alhingset e tin, ken jong kalah in, nahon jong lhingset in neilahpeh diu jong kakinem in, Vaineithem aga lhunna ding, aga chenna ding lamte a konin kapanmun ahung lut tang katin, kanaonu Vaineithem kikhutsanpi thei ding dol tah, ahilouleh kikhutsanpi thei dinga lom khat, chelang hin lungset tah in hung dinpeh leu chun kipa um inte. Naonu Thithem ahin, naote ni jong hung ding lhon in lang. Kanaonu Vaineithem Hangsing hi, tunia pat a, a upa keiman, nangho phungchang dinga kapehdoh ahitai. Chule naonu jong tahsa le lhagaova minu lolhing hung te dingin, insunga henu ahin, insung miten taonan kageldoh jing uve ti jong hi sumil louva nakalson dingin kahin thumop nomin, kikhutsanna hin nei lhon inge. Tunia pat a, Thithem hi keiho insung mi ahitai ti khutchetna in pon khat ga ve. Lo kit thei ahitai. Hichan chu kanaonu Vaineithem jineina dingte, pasalte langa pehdohna kaneina phat chan chu tante kakipah e. Ahoulim masangin, ken jong phat pha eipeuva Pathen henga kipa thu seina le thangvahna kahin pe masan. Tengle Pathen in ama masanga tunja dinga lom, haosapu hin, minister pa hin, tohkhompi dangdang hiuvin, hung gamkonte ho jouse thalhengin, kangailutnau, kajabolnau kahin phong ahi. Kei kahile, hung gam kon te a dinga, atulun lai u kahin, tucha jong kahin, hou thudol a chu ahile. Houbung mopo a pang chu kahin. Ahipeh le kahoulim mona ding jong umlou jeh chun, houlim ding kakichu le kei kahung chan ahi. Kipa thu kaga sei masangin, hilai khu hi, kei khanga kon hin ikijon to nau, tuni hi ani channa hi bep dingin kagelin, akhatna chu ahile, Chinneilhing thangsat ding chun kahung jong un. Kakipa dan u chu Chinneilhing jong mi bol thei lekha them e tiu le thangsat jong lekha them a kanei. Kei dih dih loi le gol a kanei hi. Akigop niu chun kei jong kathanom behseh la kasa pouva kei. Nikhat ni ni ong honin, Vaichung gapha hon inge tin ahung cheng den hon tai. Tu gei hin kalung adam thei hi. Ahin tu sunga ni channa vang hi chu behseh chu hi dan le ti hi kakiau ne. Hichu upa khu kanei lona uva, tunia ni channa kajon thei hi. Kagel le, lom jong kasan, kiphatlamna ding jong kagel pon. Chuteng le, apatna kon in kei jong kahung jao thei pon. Hijongle, kijonna chungchanga, natahsan lou lam uva bolkhel, seikhel ijat um jongle, mi naopa kahinauva, neina hetthemna ho jong kamu jin ahile, vaibol ho jouse tu le be le, chuteng le haosa upa ho, nasung cheh uva kipa thu kahin sei ahi e. Tun jong chondol khandol a custom thu isei uvin, ithudol a jong hin, chonna khanna ihetthem louna um jongle, hilai a chonna ahi ti chu Jesu tunin jong akinel thei pon. Hilai a umdan ahi ti jouse jong chu naopaten kipom soh kei ahi ti jong kaga seidoh nomin. Hijeh chun khankho thu a lolhing lou tah a jongle, mi upa khu ahina toh kilhona, ijakai jouse nei ngaithemna ho chunga avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le, tunia kipa thu kiseina chunga hin, kakipana behseh khat chu, kei hi numei hileng, kagel jin, kei hi numei hi pupu leng, sepai le thingnoi vang kadei le hile. Tabang phat pha le phat hoi eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe. Phat jong hi achaina lang thim hung hitan. Tou jong tou chim chim ding tan hijongle, neina ngaithei in lang. Amasa langa ute ho le chate ho hung houlim gam tauvin. Kipa thudol hen lang, seiding alom jong tamtah in seidoh tauvin. Hijongle, insunga mipa khat hina chun kilhasam lheh jongle, kagei lhena khat kabol ngai in tin, themlou jongle. Chanu, thil them in hitabang kin ahin gon hi insunga kana gel khom uva ahile, insunga imacha umlou hijeh chun kalung adong in. Ahinla, ama lungput chu suhbulhit lou chu haimo ahijeh chun, insunga tamtah kihousona anei tauvin. Hiche dungjui chun, kin ahung kibol a ahile, kagel sang le kangaito sang uvin. U le nao in eivet uvin, eivoh uvin. Gel sang, keiho imacha hijongle jong, kin ho hi tong kha thei a hung ho hi, u le nao thahat le insung mi thahatna kon ahi ti chu amasa kaga phondoh hin tin. Chule, hiche kin kibolna ding ahin, insunga hung kisalel u le be ho hi, insung lhacha jouse hi afel thei uvin, insung mi mitmona le lhahsam ho jouse hi amahon eimelkhu uvin, kasei diu, katoh diu ijakai hi amahon eibolpeh uva, kin ho hi lolhing tah le minhing tah in tolpeh diuvin, amasa tah in insung lhacha ho, ute ho, pate ho, naote ho chunga jong amasan kipa thu kahin sei in. Chule, kin kibolna chunga hin, ijakai in jouse hi insunga imacha umlou hijeh chun, hol thu ngen le lam thu ngen hung hi ding tah jeh chun, tha le jung jong hung kingaicha tan, jouse hung kingaicha in, hichena chunga hin, khosunga Khosung vaipo, inpipu, haosapu hin, ama a kon jong kithopi ichan jong khat kinei jin, hiche holsah ding jeng a hi, thing le go tamtah kingaichan, khosunga haosa khat ahi jeh chun, haosapu le ngailu jeh chun ama kong jong, go ho le, thing le song ho jong thum le kinei ama jong, hiti chun hiche amanchah ding jouse kiphal tah a eipeh jeh u jong ama chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule tuni a kin theng eibolpeh uva, lai local pastor pu hin, Jambi pastor pu hin, amani chunga jong amasan, kin theng eibolpeh na chung uva, lolhing tah a eibolpeh na chung uva kipa thu amani chunga kasei in, chukit le, kipa thu hi sei ding hi, acheng cheng le asei ding kiti le tamtah, sao tah hung lut ding hi. Khosunga adeh a BYF te jong hin ichan gei khat in toh le tham hin eikithopi uvin, decoration lam hin, le pu ding hen lang tham ding jouse hi amahon lo, hin lamkai uva, amaho tha le jung hapan na jal a hi hou ho hen lang, tuni kona decoration jouse hoitah le nomtah hung tou thei uvin, ho jouse jong hi ngaito a le amahon sopinu, loinu ngailut, insung ngailut diu va, ichan gei a pang hen la uva le, tuni tabang ho jong hi lolhing tah a iman thei uvin, amaho jong kipa thu kasei in. Adeh in decoration langa, hi ga ngaito a le, nunga chong le jong Kangpokpi a pat a thil themthem ahin pui lai mun a hi, pan khat cha, naote ho ngailutna jal a pan hen la ding, ama chunga jong athum beh in kipa thu kasei kit in. Chuteng le, khosunga, thil le lo ho kilah len ho, alhai le, ahilou le, manchah dinga hung kipedoh gari nei ho jong, Ronald ho loi hin, koi koi hiuvin, amaho jong jangkhai tah in, amaho jeh in thil le lo ho le ho jong jangkhai tah a, amun ho kilhutna, tol hel a, hichea chu amahon gari ahin todoh uva, ho jouse hin bolpeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kisei in chule, tuni a kin kibol hi, sah le ha kona u le nao, pi le pu dol hin koi hin, uncle sung, gampam a kona, sah le ha kona uncle sung, kumunam ho jong le. Phat man tamtah ho hin ti uva, tuni a hi kin ho lolhin theina, lolhin sah dinga hung kalsong uva, nangho jal a hi, mi tamtah hijat kikhop uva, kin ho lolhin thei ding, hung kalsong ho jouse chunga kipa thu kisei in, nung uva jong lim seh seh hilouvin, thilpeh, thil choi le, koi ho, thilpeh ho tamtah hin neipeh ho jeh in jong avel in ho chunga kipa thu kisei in, sei lhing lel, bol lhing lel um jong le kihethem mai utin, achaina kei geiya pan hung la ho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei kit in. Thangvah ute, O loupi pen, ka Pau Pathen, mihem in ijat gong jongle lang, nangma napan loule lolhing joulou ahi. Tuchung program tuni nikho a hung kigon ho jong, mihem in sei dinga pha kingailutna jal a kaseidoh ho, thilsoh jouse jong Pathen in eibohpeh un lang. Chule, tua hi an kong hung khom ding kahiuvin, aneh ho jouse jong tua dinga kingailutna, kipa chamkimna, chumang teng jongle Pakai phattheina hin ding jong kataovin ahi. Chule chikhen neh chai tengle u le nao ngailutna jal a hung kalsong ho jong mun cheh a jong hung jot kit mai thei diu tan. Ho jouse jong nangman lhonpi a, mun cheh lhon thun kahsea nangman panpi tin jong kataovin ahi. Ijakai ja abul a kipatna kataonau hi donlutna koipoi ti kamu jal a nangma hin thangvah a, ajo Pathen Lhagao Theng chun o, na lhonpi jing.